Аԥсны амҳаџьырра иазкны Ҳаири Қәҭарба ашәҟәыҩҩра напахьы иаркыз зегь раԥхьаӡа иргыланы иара ихаҭа инырыз, дхәыҷы аахыс иаҳауаз атрагедиатә хҭысқәа ирылҵшәахеит. Раԥхьатәи ишәҟәы ҭыҵит 2005 шықәсазы, аҩбатәи 2006, ахԥатәи 2011 шықәсазы. Уи аԥхьа Ҳаири Қәҭарба еиҭеигахьан Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах». Ижәдыруеит, ҳара Аԥсны раԥхьаӡа ихьӡ злаҳаҳаз, дызлаадырыз Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» еиҭеигеит аԥсшәа аҟнытә аҭырқәшәахь, Ҭырқәтәыла егьҭижьит. Сара убас сгәы иаанагоит, убри инаркны Ҳаири Қәҭарбеи иҭоурыхтә ԥсадгьыли ирыбжьалаз ацҳа арӷәӷәара, арҭбаара даҿуп ҳәа. Убри акәзаргьы ҟалап, иара усгьы ицхраазар игәы иҭакны имаз аусқәа ашәҟәыҩҩра аганахьала. Ароман азкуп Ҭырқәтәылатәи ақыҭа Каԥа аԥсуаа анықәнагала нахыс ирхыргаз агәаҟра. Анаҩс ари аԥсыуа қыҭахоит, хьӡысгьы аиуеит Есма Ҳаным. Иахьа уажәраанӡа иара ахьӡ ԥсахымкәа иаанхоит. Аԥсны ауаажәларратә усзуҩ Октаи Чкотуа еиҭеигахьеит ҩ-шәҟәык, ахԥатәи аиҭагаразы аус адулара даҿуп. Иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ари ароман аҿы ишаарԥшу аԥсуа-адыга жәлар ирхыргаз агәаҟра атәы. Ҳаири ари ароман аниҩуаз, нас иаргьы иҳәозар акәхап, аха сгәы иаанагоит ари аԥсуаа адыгцәа рзыҳәан акәӡам. Егьырҭ амилаҭқәа рзы иҩит, ҳазықәшәаз еилыркаат ҳәа. Ҳазықәшәаз мацара акәым. Уа, нас, ҳалеишәа, ҳқьабз, ҳҟазшьа, абри ҳдунеихәаԥшра, зҵаарак анаҟалалак, ҳазнеишьа, ҳара-ҳара ҳаизыҟазаашьа, аԥсуаа ҳара-ҳара ҳаизыҟазаашьа, ҳфырхацәақәа, ҳчарҳәаҩцәа, зегьы ааирԥшуеит. Нас аҭырқәцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, адыгцәеи ҳареи ҳаиашьара, агәаҟра анаалаз, ҳашеидгылаз, апроблемақәа шаҳаӡбаз, рызегьы ааирԥшуеит. Апублицист аиҭагаҩ Ҳаири Қәҭарба иҭабуп ҳәа реиҳәеит ишәҟәы аӡыргара зҽалазырхәыз зегьы. Ароман ус фантазианы саԥхьа иааит. Схәыцуан, аиашаз, абри ҳахҿара иазкны, насгьы ҳдиаспора аҟны ҳмҩаԥгашьа иазкны ажәабжьқәак сыҩлап ҳәа. Насгьы ароман, романк ахь иеизгап ҳәа, аха ароман аҩра, сара романк зҩуеит сҳәо зегьы ирылшо усӡам, уигьы здыруеит. Саргьы иахьынӡасылшоз уигьы сыздырӡом, иулшеит рҳәоит, џьоукы иаҳгәаԥхеит рҳәоит, саргьы ихасҵоит, нас, ажәа бзиа зыдзымкыло аӡәгьы дыҟоума, саргьы исыдыскылоит. Ҳаири Қәҭарба 2007 шықәса раахыс далоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, иҩымҭақәа ркьыԥхьит Ҭырқәтәыла иҭыҵуа акыр ажурналқәеи агазеҭқәеи рҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.